District Administration lapen Bhasha Gaurav Udjapon Committee alanglitum jointly ladak Langpung Habe along isi inauguration laso program chengponlo, lapen laso program abangke pini pen mo 9 arni an, hopta isi laso program padoponpo. Lasi pini laso program along Karbi Anglong writer ketok lang atum aphan lapen lun kelun atum aphan, alanglitum aphan karchopon pado. Si kadokave bang 22 atum aphan karchopon padolo, laso angbong neli ta inutlo. Lasi neliphan ta nangkarchopon apot neli District Administration lapen la organizer atum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lasi pini jasemet laso program abangke Assamese language aphan hedi isi Dhrupadi Bhakha, laso recognition kepilo. Dhrupadi Bhakha pulo tangte ilitum chinilo labangke. Laso abanai language aphan si kepudamlo. Abanai pulo tangte ningkan 1200 akam kali. 1500 pen 2000 years aphrang a language atum aphansi Dhrupadi Bhasha pu kepudamlo. Lasi chu kedamtang 3rd November, kali, 3rd October arni he Central Government atum Assamese, Bangla, lapen non hini kethom a language aphan hedi Dhrupadi Bhakha pu laso recognition piponlo. Laso apotsi aning karong pensi Assam government atum district administration atum aphan pinkhatlo je all Assam ta la Bhasha Gaurav Udjapon laso abang paman ponnai. Si laso, oh. Sir, tangki nangli pa ko-an lo labangso lo thu itok ike lo. Oh. Oh. Neli ke jasemet ke non an 50 lo thu itok ponlo. Laso angbong English ta dolo, Assamese ta dolo, Karbi ta dolo. Lasi lahai lapen Karbi Anglong ke Assamese daily lake paklangcheng abang neli helo, editor ta neli amar helo, lapen non solangdo newspaper ta neli kedamtang ningkan 18 paklangbomlo. Lasi lahai kelangponsi district administration atum ta neliphan nangkarcholo pon pusi neli chemathadamlo. Je la language lahai lam aki nat contribution kedo atum aphan ansi la pini karchoponlo. Seta neli mo meeting along ta ningjeponlo je neli contribution do pu neli chemathathe, neli chipupe. Seta bang jongsi to contribution dolo nang literature aphan pulo tangte labangke to nangkarcho-i pute nangkarchonon lo pu aja lahe. Lasi neli punai ke lahel, kipuji ke lahelo, je alanglitum aphan neli ning aklong pen choro parpiklo. Sir, tangte nangli non adong kitab paklang na, My Travel Memories pu, nangli angtan kedam ahut. Oh, My Travel Memories pu. Oh, laso kitab ketok apot nangli rat aphan kopi thanponji? Laso aphuthak neli puji pu abangke Karbi atum ta foreign kedam atum dopiklo. Seta kitab chetokte. Chetokte pulo tangte kedam a-record ta ave lapen alanglitum hadak kelong experience ta rat aphan share thekthedetlo, share sedetlo. Lasi anuttin ta hongdamlo pulo tangte hadak chini meme alam do, culture alam do, language alam do, population alam do, lahai kechinine alam dopik jo. Lahai bang kejui dam atum anta share asonte mesen pusi neli mathadam. এতিয়া প্লেন একটা।